Margiang saking bia kaon, bia kaon betén malu pang ilang kaon, pang kaon, baya-bayané makejang. Menék, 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 ané mangkin margiang durmanggala di basang, pang bersih basang alam semesta. Bagian prayascita, prayascita ka wajah, lik-likang ibané jak kunyur. Pang sing margiang prayascita lén-lén, nah margiang bia kaon iraga pang kena di bangunan, pang kena pelinggih, pang kena batis pelinggih, pang kunyur, di betén, di betén. Durmanggala menék di basang, di tangkah pelinggih. Prayascita di muan pelinggih. Pangulapan, mara di ubun-ubun, pang nyak ngranjing, yén suba kéto ulapin Ida Betara pang nyak ngranjing di Siwa Dwara, iraga di sekala buana alit kelawan buana agung antara manusia dengan alam semesta harus seimbang. Makanya bénjang upacara nika jangan hanya sekedar lewat pamelas-melasané. Iraga pang ngerti, karena bin 25 tahun madué rejeki, bin ngenteg linggih, diastun teka parhyangan Ida Betara, malih iraga mupuk pedagingan, pang semakin makmur keluarga titiang iriki.